Non, ne me regardez pas de travers. L'arrière-grand-père de mon grand-père était trouvert. Or, au mépris des mœurs, des us et des coutumes, j'ai conservé son vieux costume et le feutre gris vert avec sa petite plume. Arraché, disait-il, au croupion d'un pivert. Dans notre famille, on est trouvert de père au fils. Dans notre famille, on parle en vers depuis 1436. Autant dire depuis toujours. Si l'un de nous n'était pas trouvert, c'est qu'il serait alors troubadour. Au coin d'une rue à Paris, c'est nécessaire un troubadour. Parce que ça chante les troubadours, ça chante le vin, ça chante l'amour. Et quand ça chante, ça sourit. Il ne faudrait pas que Paris soit un jour privé de chansons. Car ça donnerait l'impression qu'on a voulu le priver de dessert. Voilà pourquoi c'est nécessaire un troubadour au coin d'une rue à Paris. Tout s'en vient, tout s'en va, tout s'éloigne, tout passe. Et le plus grand des rois lui-même, à la fin, meurt. Les meilleurs souvenirs à la longue s'effacent et les chansons seules demeurent, croyez-moi bien.